Kakipah uve Pakai, kum 2020 Pakai. Nangma, Pakai, keiho, phatthei dinga nahin. Hiche lai mun a hin Pakai, nangma toh kakihetpeh nau, kakitoh a Pakai. Nangma, na lhagao in nei umpi uvin lang Pakai. Jingin, Pathen lungset in chan nau. Lai mun jong hi, tahsan masa ho, pate ho, pute hovin, hitia chu khatvei le houin akisah thei le tia, uthenga, ahahna, nilai cham u ahi. Houin khalkhal kisadoh kahi jongle tuni in, kum ni tabang hi, Gangpijang Baptist Church Board of Deacon, chule Council Assembly ana kisei ji. Post khat hi, mun a hin tungdoh ute ti chu ana kingai. Hijeh chun katohkhompi ho le, changval a, gollhang jong, nungah jong, minu mipa jong, chulai mun a nakitohna panna jouse, nangho jouse jong Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen ti chu, kipa thu toh gom a kahin seidoh hintin. Bible chang khat isimdoh nom uvin. First Corinth bung 10, chang 31na. Chuti ahijeh chun naneh u jongle, nadon u jongle, nabol jouseu, Pathen loupina ding jengin bol un. Pathen thu isimdoh nau, Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Tunia kahin seibe lap nom chu, hiche cross kitun hi, ipi ham, go chom chom a, lunggel ngaito jong um maithei ahi. Ahinla, ahung kibolna pen le, akitun nomna pen tah, ajeh pen tah chu kaga seidoh nom in. Hiche chu ipi ham tia le, hiche lai tua cross itun nau mun, hiche lhangsuh hi, lhanmol ahi. Ngailut umtah suhmil theilou, inu ipa te ho, u le nao te ho, kivuina mun khat ahijeh chun, lhanmol chunga hin, cross lentah khat hi kitahdoh henlang hile, pha inte, chulai hi, che masa ho lupna ahi. Ahilouva le hiche hi, eiho jouse a dinga idamnau cross ahi. Hiche mun a kona jong hi, ipi ham ilungthim a, Pathen phatna, Pathen ihuhhingna, kigeldoh thei ding ahi ti chu, hiche lunggel ngaitona pipen a chu, tunia hitabang hi, kibol ahi, kitung ahi, ti pa chu, iseidoh nom uvin. Hijeh chun hiche cross lentah, hiche lai mun a, hiche mol chunga, hung kitungdoh hi, keima, Sakitgen, Deacon, Gangpijang Baptist Church in, hiche hi, tu le tu a, adam nalai, Gangpijang houbung mite ho jouse le, pam a pat a koi tabang, hiche lai cross kitunna mun hin jona, ahilouva le cross kitung hin mu ho jouse a dingin, damna le, kipana le, Pathen loupi kiphondohna mun le, hiche amu jouse a dingin, Pathen loupina amu be nau hitahen ti chu, keiman, Pa Pathen, thensona le, hondohna kanei ahitai. Bonchauvin Pathen geldoh utin, keiman taona khat nei kati taute. Ngailutna sangpen a, eingailu uva hing jing ka, aum jouse a dinga hi, Pakai na phatna, na mi huhhingna, geldohna le na lou. Tia thupukna nanei nau chunga masapen pen in houbung. 10 ahung lhing tan. Amang khat chu kageldoh in. Tuni chan geiyin kamang chu kageldoh jin. Kamang chu kahet ahi vanga chu. Cross hung kilut phat na chu katha geldoh le, nisih le kageldoh in, tuni jong kageldoh in. Themgaosah in jong nei gel in lang. 2016 a hi Shillong kahin dalhah uva lang kahung ahi. Kahung masang a hin Shillong a hin mang kanei. Kamang a chun noi langa pat a khu hiche mol hi akimu ahile. Hitia khu kavet ahile. Mol chunga hin ka upa pau le Hoinei ding pa, ka kei ka inei pu ahi. Mi phabep ma hin. Kamu in, achunga hin hiti khun, a-on lele, a-on lele jeng. Kei chun kakimolsa a-on dan a khu kagel. Iti da, ka upa pau pa jao. Ka inei pu jong ajao. Iti da dan, iti da mo, sa. Amo jong chu kalung akim khop seh. Kahung kha jong chu kalung akim lele. Iti thu um inte o. Iti thu um inte o. Kia khat bon pi jong. Oi. On behalf of mipi ho jouse thalheng in, hitabang vatang thei ta, vathoi ta, lungmong um ta, thil khat nahin tohdoh jeh uvin, atong chu houbung hijongle, vana makai nang um nahiuvin, hichun kipapinan, bonchan khut ana beng ute. Kipa um e to thei tai. Ajo a, inpi pun jong asei tan, cross hi, lhagao thu a, meaning tampi aume. Gangpijang in itun lonau jong lunglut tah a ngai hon, ihet diu katahsan e. BA secretary pun jong jekhoi na ding thil tampi ahin sei ho jong ihe uvin, lhan inei soh kei uvin, family lhan um soh kei jin, thingphung sang hilou, boh kilkil thei ho. Khat khat beh hi tukum a tu dingin jong anung kahin thop kit in ahi. Chule, tunin kahin seinom chu hile, thil tampi seinom um jongle, hiche ahung develop ta kilhon in, hiche lai mun hi ahitia koi jongle kache a taona man ding chu idei soh kei u ahin, nungah gollhang kilhathangna hilou ding idei uve. Nungah gollhang iti uvin nupi upa ho jong aboi jin na. Kilhathangna mun hilou ding ahi. Hiche Pakai mina kitemnau hin, asubohboh chu gaosapna achunga chu ding ahi. Ajeh chu Pathen toh ipi ham kichimthang ahi, ti langa chu lah ding ahitai. Pathen toh nopna nei ahi tia lah ding ahi. Ajeh chu cross itun uva Pathen number one a ikoi u ahin. Tua hi abana develop theina ding pa chu kahin seinom ahi. Hiche aga kem jep in gari a chena ding 4x4 ahilou le hahsa ahin. Hinge tua ga boldohna ding a chun aphanai. Atin, aban teng le igel diu va hi, lam kibom a kona kona khat kikhat soi jep hen lang, tin es in hung che hen lang, lampi langa hin tin hung kisudoh thei le. Hiche chu ka u ahin chule Domin hon jong thing phachompi mang inte ti jong jong ahisap mai thei thou diu ni jongle, aphatna dinga chu hiti chun kibol thei hen lang hile, gari a jong nom jel a chena thei ding khat ahi. Chuban in, hiche, hiti keu hilou ding, deisah thu kahin phong in, houin le kisahdoh tauvin, bol ding phachompi chu um e hijongle houbung in jong tua pat a igel diuva, gangchal ding jong chu kiti deh poi. Hitabang inei tauva ahile, mun hi taona phatah min jong man thei, gol le dai kai jong la amanna thei ding. Cabin ti taute mite thusei in. Cabin hi asung hilou ding, apam langa Mizoram te in sah banga, apam langa thingkho a cha kona kem tabanga hung doh ding. Che in a sum tampi tah lut ho khu hi deh lou dingin, halkhat khat hi um hen lang, department ho jong saving ihat tauvin na. Ahung hoi thou tan department ho jong iti ham khat le, department wise a jong hiti hin ga kibol thei hen lang, ka neo cha cha hi jongle, akimvel a hin sagi ho tabang ho hi um thei hile ti pa chu, hiche ahoina imu uva ikipau toh kilhon a, aban jong chu um thei le ti pa chu lunggel kahin te ging ahi. Seinom tampi um jongle, kipa thu kasei le, abana dinga deisah thu kasei chan chu tante, kakipah e. Chayang hi idon chai diu tahsan um tan. Haosapu in chang khat kakihei e tin che ahin sei doh le. Chuleu phat le aban program in chal diu ahitai. Ni he ti u. Itin kei hi thusei agil le na them le tia ni het lou hi uva. Kan ni thu ma thung den doh kit ahi. Kasei nom chu, chadon kalma chu inga le le, jong kadang cha le. Tua lamkai ho ahin, haosa ho ahin, chule khangdong khangthah mi nu mi pa ho. Tukum a jong khu bang lamkai dinga, akoi hi lamkai theilou khatcha chu umpouvin, phat u a lamkai hung kisei ding tiu le, iti kum ham teng le, ho ve kati poi. Insung mi, khosung houbung sunga chen tila kipatna, khosung houbung sunga, houbung saina sese kati ahipoi. Houbung sunga, khosunga, mopohna nei, insung mite adamna lai changin. Hiche lai hi cross center a kitun lona chu tua kan sei ding hi nahi. Kon khat chun masang lang hon kitung le ti hi. Hiche cross tun ding deisa hi toh kilhonna, anina mabana chepi diu ajon khat kasei tan tua kasei nom chu. Koima kibang chatna amin feet 1 square hi. Ipi ham granite iti ham marble song ho ham ko. Sang bua kibang chatna koia len chom lou di sang chom lou di avela hi. Kasei ho sese hi insung mite i gol diu ahi ti chu. Kasei nom e ne. Ilhanu, kolanga um jongle na, amin ho, mun danga kache khapon Nagaland a, Kohima a, cemetery tabanga hon na. Tao neo tah tah a gol u ahi, tah hi. Akim hi, round a i gol khum diu hiche hi. Eima insung mopohna ahi ti chu, kasei nom a. Phat kan kitum be ahi nahi. Ihaimil jongle, akuma houbung lamkai hon, hiche ahitai. Kibol thei thei kibol. Avang agol da. Chu akibahna ding uniform khat ahina dinga, houbung un mo, apa avetsui jiji ding ti chu kasei nom e. Ngah doh tange. Phat um sunga. Point thum chu ahung. Ahile itao masang uva chun cross thensona nei uvin. Neo lai a kona ana kija jing. O cross, O cross, O cross, O cross. Them kachanna cross. O cross, O cross, O cross, O cross. Keima eingaisang pen cross. Itung doh tauvin hijeh in Pathen avelin thangvah ute. Tahsan chate chedoh la chu tuni hi lunghem ni Pakai Jesu chu eiho te, athi nikho, eima dinga athi nikho hin ahivanga, itahsan vanga chu ijui lou a le athisa ahiuvin ahi. Hijeh chun tuni taona point chu ahin, hijongle thi. Good Friday toh ahin lhonin, cross ahin tungdoh uvin, cross gal a kona imu jongle anomin, tuni ahi, Christian te niloupi a dinga hi tuni hi, Pakai Jesu chu lhana atham lai tah ahi jeh a chu Hallelujah kisam ngailou ahi. Sunday jingkah pat a vang Hallelujah isap pan diu ahi. Hijeh chun tuni ahi, ihet vang uva chu neokhat kahin sei diu ahin. Ipi hile ibon uva, inam uva ding, ihoubung uva ding, tao ding ihi jeh uva. Khatvei hi kilhatna hi kinei phot hen lang. Ateng le, hiche a chun taona ho, point a chun kiche le ti hi kagel ahin, chonse kahi Pakai nei ngaidam ti chu isah diu ahin, lalam kahin la holdoh ding lang. Anja chu cross phung jon inte kalhen a le kagel a le, cross itungdoh phat chu akichai tan tuhin. Tao ding ihi jeh uvin, ihung doh uva kona ichateu jal a chu ilunggel ngaito ho, nampi a te kitaopi dinga, inchan phajou lou dinga lunggel ngaito in ilunghanna jong hung mai thei. Hijeh chun Pathen koma ikilhan diu pa hi kadei jin, Bible chang chu hin simdoh masa kit ing kating. Second Chronicle bung 7 chang 14. Ijemtia keima mina kikousa kamite chu akineosah uva, atao uva, kama eihin hol uva, akhan gitlounauva kona akiheimang uleh keiman vanmuna kona ataonau chu kasanpeh ding, achonset u kangaidam a, gam leiset u, agam leiset u jong chu kadamdohsah a, kapeh ding ahi, Pathen thangvah in umhen. Chulai ahin,